Lwm tus hlub yus tsuas yog hlub nraum daim tawv, tsis yog hlub hauv nruab plawv. Lwm tus hlub yus tsuas yog xav vam khom yus, xav tau txais txiaj ntsig los ntawm yus nkaus xwb. Txoj kev hlub yus tiag, txoj kev hlub uas yam tsis xav tau dab tsi pauj los ntawm yus, ces yog txoj kev hlub los ntawm tej niam tej txiv, hlub yam uas tsis nco qab xav txog txoj kev phom sij uas yuav poob los rau tej niam tej txiv. Txoj kev hlub ntawm niam thiab txiv thiaj li loj heev. Txawm yus yuav dig muag lov ceg lem tes lawm taw zij ncaug zoo li cas los xij, tej niam tej txiv thiaj li tseem rub yus rau tej niam tej txiv lub xub ntiag thiab tsis tas li xwb tej niam tej txiv thiaj li tseem hnia yus nwj yus. Dhau ntawd tus sab nraud ces luag tsuas txav deb deb xwb, yeej tsis zoo li yus niam thiab yus txiv. Yog li ntawd txoj kev pauj tej niam tej txiv tus txiaj tus ntsig thiaj li tseem ceeb thiab yog ib qho uas loj heev. Yog li ntawd Phab Phu Thawj Caub thiaj li qhia txoj kev pauj tej niam tej txiv tus txiaj tus ntsig uas tseem ceeb thiab tshwj xeeb thiab muaj nuj nqis heev los yog muaj qab hau tshaj plaws rau peb sawv daws hais tias txawm peb yuav muab liaj muab teb, muab vaj muab tsev, muab nyiaj muab txiaj, muab toob txhib puab yam tu tej niam tej txiv da quav da zis, mus txog hnub tej niam tej txiv lo pa nqus tsis tuaj lawm los yeej tseem tsis tau yog txoj kev pauj tej niam tej txiv tus txiaj tus ntsig tiag tiag. Vim hais tias thaum tej niam tej txiv tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm, tej niam tej txiv tseem muaj feem poob rau ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus uas yuav mus raug lub txim ntxuav tej niam tej txiv tej kev npam kev khaum thaum tseem ua neej nyob. Yog li ntawd, Phab Phu Thawj Caub thiaj li qhia txoj kev pauj tej niam tej txiv tus txiaj tus ntsig uas loj tshaj plaws hais tias kom tej niam tej txiv yuav tsum ntseeg muaj xws li: ib, yuav tsum ntseeg hais tias Phab Phu Thawj Caub cov lus yog lus tseeb tsis yog lus cuav. Ob, kom tej niam tej txiv tsis txhob nyiam txov yam muaj txoj sia txij tus kab tus ntsaum mus txog rau tus tib neeg. Yuav tsum tsis txhob ua tub sab, txhob hla dhau ntawm yus tus txij tus nkawm, tsis hais poj niam los yog txiv neej. Yuav tsum tsis txhob hais lo lus dag, tsis txhob quav dej quav cawv, quav yeeb quav tshuaj, quav yam uas muaj yees. Peb, kom tej niam tej txiv yuav tsum muaj luaj siab dawb siab huv, faib yam yus muaj pub rau lwm tus thiab. Plaub, kom tej niam tej txiv yuav tsum muaj lub tswv yim los yog txoj kev paub txog hais tias kev txom nyem yog dab tsi, vim li cas thiaj li ho txom nyem, txoj hauv kev daws kev txom nyem thiab txoj kev ua raws daws txoj kev txom nyem. Li no thiaj li yog txoj hauv kev uas yuav pab tau tej niam tej txiv kom tsis txhob poob rau ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus, thiaj yog txoj kev pauj tej niam tej txiv tus txiaj tus ntsig uas loj thiab tseem ceeb muaj qab hau tshaj plaws.